Siempre hay que buscar hacer terapia. La terapia es vital para la salud, porque por lo mismo que te ocupáis del hígado, por lo mismo que te hacéis láser en la cara, por lo mismo que te ocupáis del corazón y te sacáis la sangre todos los años, tenéis que verte el coco, papi, porque aquí esto es lo que manda. Y si lo tenemos desenfrenado, vamos a estar jodidos. Mira, Carola, cuando haces esas terapias contigo, que son 3 horas, cuando sube, yo estoy así, ¿ves? Es horrible. Y al día siguiente, ¿sabes lo que me dice? Subiste, habías quedado dormida. Yo no. Que De tú quieres bolas que no siga jodas. despierta. No, y que roncáis como un albañil, imagínate. Bueno, eso se va a acabar pronto, el ronquido, con el bebé en los brazos. Y después las mujeres preñas que les queda como una barriga colgante ahí. A mí no me quedó colgada. Así que deja tu show. No.